Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Umo kweikaya. Kwali bape bana bantu akavatu wali mwishiba. I hope you get what I'm saying. I know him. I'm not telling on you, bro. I'm not telling on you, my older brother, no. I'm just telling you because of the things which you have done by mouths. Mwalipanga my enemies, my brother. Shishibe inoshitanga mwadibana free. Ukwenda filefu mwalenda mwebene. Shishibe ndume yandi. Mwalikalifya abantu ba mouse. Mwalikalifya abantu. Nganishilya inshita shilya. Nganishilya inshita shilya nga kwale afenga nyaye na ma functions ya chitika na mya na abantu balerumba sampa sampa. Kati mafiro okuyako. Mwalishitisha omutende wenu wa mouse. Kushitisha omutende. Au batine mwalimpa bushoke wa mouse. File fintu fimona lepa pa kuna mkalambo wa ndivyo fuaba. Bati fyene fye fyakwe bati balaba ichi bamuna mkwikata ko. Bamkwikata kuti balungu aba michinjishe life yenu. Ba mouse muna ibukisha shide shide shako bati jeje na mitumina kabunga pa pa, pa bus. My sister jeje na mitumina kabunga pa bus. Shikwete ya ka transport na na mipokera. Na miletera. Na mipsia kwa pa bucha. My sister ka MTN. My brother muntafiro kula kwa fuma. I hope apa mwali savinga ko ba mouse. I hope apa ndume yandi mwali savinga ko. Pantu ine fonde munefike kunta shuku ndume yandi tafya kawame. Tapari ukamyafa ba mouse. Baraba iche bali tukana bonse. Abanenu bonse bali batukana. Nani akamyafa po ndume yandi. So na kuchilisha hapo iwe chama Sudan na Mr. Ground. Ifi mnyenta yakapwe bwino. Nipalepo movie yamba nombo kumfika bwino yambo kuwama otherwise mwili ashilio lipwamo. Inecho ninga mirombako. Nga mwalikwata fya mano fye bwino bwino mukakunkule. Mukapapate mukalombi obwerero otherwise mwe bachita makatala sanga pressure ichuko pano pesa mbali achalo shuko linata makatala disangapo amwishi befu ba mouse bale chula ba mouse bale chula kana mimi bata mouse bale chula mouse bale chula bakalamba bande bati bale chula mwamu kutukana kuli balunga wa parents ngoba iche imwe desafeka mitangirira panturu limifye Aludi mifero abantu balanda pali imwe babiri imwe babiri imwe wecha masudani niyo munove aho mukachimona tamula tena kuchisanga muchiri mulesanga na pati na pa na panani kani pa WhatsApp tamula chikuchisanga uluru buloro mwatampa tarwa kapwe bwino ero nshene shashine mpumwe shonga mwapumana mukisana ndoko batyo batumine mpumuni aba deni bana tigemwe mwamba kapwe bwino msenda ne bwino imo batatu atotera umoko ikaya. Kwali bape bana bantu akavatu wali mwishiba. I hope you get what I'm saying. I know him. I'm not telling on you, bro. I'm not telling on you, my older brother, no. I'm just telling you because of the things which you have done by mouths. Mwalipanga my enemies, my brother. Shishibe inoshitanga mwadibana free. Ukwenda filefu mwalenda mwebene. Shishibe ndume yandi. Mwalikalifya abantu ba mouse. Mwalikalifya abantu. Nganishilya inshita shilya. Nganishilya inshita shilya nga kwale afenga nyaye na ma functions ya chitika na mya na abantu balerumba sampa sampa. Bati mafiro okuyako. Mwalishitisha omutende wenu wa mouse. Kushitisha omutende. Au batine mwalimpa bushoke wa mouse. File fintu fimona lepa pa kuna mkalambo wa ndivyo fuaba. But fyene fye fyakweba ati balaba ichi bamuna mukwikata bamukwikata kuti balungwa bamichinjishe life yenu. Ba mouse muleibukisha shilye nshita shilye ishakweba ati JJ namitumina akabunga pa bus. My sister JJ namitumina akabunga pa bus. Shikwete aka transport na namipokela namiletela namipisira kona pa bucha. My sister ka MTN. My brother muntafwile ukulaba ukwafuma. Ha. Eh? I hope apa mwalisavingako ba mouse. I hope apa ndume yandi mwalisavingako. Pantu ine fonde munefikesa kuntashi uku ndume yandi tafyakawame. Tapali ukamyafa ba mouse. Bala baiche balitukana bonse. Abanenu bonse bali batukana. Nani akamyafa po ndume yandi? So nakuchilishapo iwe chama Sudan na Mr. Grounds. Ifi umyenta yakapwe bwino. Nipalepo muvi yamba nombo kumfika bwino yamba okuwama otherwise mwili ashilyo nalipwamo. Inecho ningamirombako. Nga mwalikwata fya mano fye bwino bwino mukakunkule. Mukapapate mukalombi obwerero otherwise mwe bachita mwakatala sanga pwesha ishuko pano pesa mbali achalo shuko linata mwakatala disangapo amwishi befu ba mouse bale chula ba mouse bale chula kana mimi bata mouse bale chula mouse bale chula bakalamba bande bati bale chula mwamu kutukana kuli balunga bapere njito ngoba iche imwe ndesafekale mitangilira panturu limifye alulimi fye lwa bantu balanda pali imwe babili imwe babili imwe wecha Sudani niyo munove awo mukachimona tamulachina kuchisanga muchiri mulesanga na panani kani pa WhatsApp tamulachi kuchisanga ululu bulyolo mwatampa talwakapwe bwino ero nshene shashine empumwe shonga mwapumana mukisala ndokwe batyo batumine empumuni aba then banati game yo mwamba kayapo bwino msendane bwino imwe batatu atotela. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.